Entaun, antes Tau! Ten! Three! Komandante parada tama iha resintu serimónia nian, formatura parada manda firme sentidu. Tau! Three! Te! Up! Kada komandante pelotaun informa ba komandante serimónia katak formatura parada prontu ona. Dá-me licença. Formatura primeiro pelotão está pronto. Manda descansar. Tau! Ten! Three! À vontade. Dá-me licença. Formatura do segundo pelotão está pronto. Manda descansar. São, descansa. Three! À vontade. Companhia, down. Entra na formatura. Rara. Ras. Inspetór serimónia hola fatin iha resintu serimónia nian, komandante serimónia manda firme sentidu, konvida distintus konvidadus bele hamriik. Parada! Down! Set! Up! Komandante serimónia aprezenta formatura parada ba inspetór serimónia, ao mesmo tempo halo pasa revista. Exelénsia, dá licença. Loron restaurasaun da independénsia, 26 Maio, iha Postu Administrativu Laga, realiza suku Uermata, formatura está pronto. E pronto para revista parada. Manda kontinua. Seksaun isar bandeira nasionál sei dirije husi seksaun isar bandeira no akompaña ho hinu nasionál, Pátria, Pátria. Komandante serimónia ordena. Avansa ekipa isar bandeira. Atensaun, firme! Se hup! Pela esquerda, perfil, olhar frente. Marcar passo. Em frente, marcha! À direita, rodar! Marcar passo! Atenção! Alto! Com licença, a equipa Estado da Bandeira Nacional está pronta. Pela esquerda, perfil. Olhar frente. Marcar passo. À esquerda, em frente, marcha! À esquerda, rodar! Bandeira nasionál está pronta! À continuação, bandeira nasionál! Ei! Um minuto silêncio sei dirije husi inspetór de serimónia. Mai ita hotu-hotu hakru'uk, hodi fó ita-nia um minuto de silêncio ba ita-nia erói, eroína sira. Espesiál ba Postu Administrativu Laga, ne'ebé mak sakrifika sira-nia vida tomak, i ohin loron ita hetan liberdade. I um minuto de silêncio ita hahú. Remata. Diskursu husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, formatura parada Banda de Sansar, husu ba konvidadu sira bele tun. Parada! Gás! Free! À vontade. His Excellency the President of the Democratic Republic of Timor-Leste, the Please scan the QR code to access to the stage. Na'i-ulun sira hotu-hotu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, Prezidente Tribunál Rekursu, Vise-Primeiru-Ministru Austrália, Richard Marles, Sekretáriu-Jerál ASEAN, doutór Kao Kim Hourn, eis-titulares órgaun soberania, konvidadus espesiál, Doutór Hassan Wirajuda, eis-Ministru Negósius Estranjeirus da Indonézia, Doutór Marty Natalegawa, eis-Ministru Negósius Estranjeirus da Indonézia, PGR, Procuradór-Jerál Repúblika, Magnífiku Reitór Universidade, Xefe Estadu-Maiór Jenerál Forsas Armadas, Komandante-Jerál da Polísia, Provedór Direitus Umanus i Justisa, membrus korpu diplomátiku, ajénsias internasionais, líderes de konfisoens relijiozas, povu doben Timor-Leste tomak. Hamriik, hamriik iha ne'e, iha fatin sagradu ida-ne'e, ne'ebé Amu Papa na'in-rua mai, Papa João Paulo II, Papa Francisco, ha'u hakru'uk ho respeitu tomak no agradesimentu boot ba veteranu libertasaun nasionál sira. Mane, feto ne'ebé halo sakrifísiu sira-nia juventude, sira-nia moris di'ak, i dala barak lakon vida. Tanba sira mak ita ohin moris iha ne'e. Ha'u hakru'uk mós ba naran memória líder patriota boot sira: Francisco Xavier Amaral, Nicolau dos Reis Lobato, Nino Konis Santana, David Alex Daikula, Malhunu Bulerek Karatayanu, i ba sira hotu-hotu ne'ebé monu iha dalan naruk ida-ne'e, dalan ida ita hotu-hotu nian. Ha'u hakru'uk mós ba erói sira ne'ebé sei moris ho ita iha ita-nia leet. Hakru'uk ba Kay Rala Xanana Gusmão, restauradór pátria. Tanba nia lideransa hahú iha 1981, nia maka hamoris fila fali rezisténsia hosi derrota boot sira militár ideolójiku, i dalan dada ita to'o hetan mehi ida-ne'e, libertasaun pátria, iha fatin ida-ne'e duni. Ha'u hakru'uk mós ba memória ba sira hotu-hotu ne'ebé uluk horisehik ita-nia adversáriu. Tanba rekonsiliasaun, rekonsiliasaun ne'ebé loloos ezije ba ita ita-nia moralidade ne'ebé boot liu. Ezije ba ita respeitu ba dignidade umana. Ezije ba ita barani atu transforma sofrimentu iha kotuk nian ba kompromisu foun ba dame nian. Ha'u saúda mós, hakru'uk mós ba Conselho dos Combatentes de Libertação Nacional, CCLN. I fó parabéns ba imi, imi halo kriasaun banku ita-nia futuru, Banco do Nosso Futuro. Primeiru banku privadu iha Timor-Leste. Inisiativa ida-ne'e hatudu imi-nia vizaun nasionál atu hametin setór privadu nasionál i tulun dinamiza ekonomia timorense. Nu'udar Komandante Supremu Forsas Armadas, ha'u hatete beibeik, ita halo tranzisaun ne'ebé di'ak hosi kultura rezisténsia ba kultura profisionalizmu, dixiplina, servisu públiku. F-FDTL, PNTL kontinua afirma an nu'udar instituisaun republikana moderna. La iha partidu, tuir de'it iha mahon Konstituisaun nian i autoridade sivíl ne'ebé demokratikamente eleitu. Dame, estabilidade, toleránsia ne'ebé karakteriza Timor-Leste, mai hosi profisionalizmu ne'ebé di'ak liután, di'ak liután hosi ita-nia Forsa Defeza Seguransa. I hametin kooperasaun instituisaun sira, i harii hametin konfiansa ba komunidade sira. Harii Estadu la'ós prosesu ida naruk tebetebes, la iha dalan ferik. Ezije lideransa ne'ebé ho matan, vizaun, lideransa ne'ebé kualifikadu, esperiénsia, prudente, maibé mós mehi i halo planu, bele simu riskus i taru ba inovasaun. Ohin, falta de'it ona tinan ida atu remata mandatu ida-ne'e, ha'u hakarak ho ha'u-nia konsiénsia i hateten, ha'u halo buat ne'ebé bele di'ak liu ba pátria doben ida-ne'e, ba povu doben ida-ne'e. Liafuan hosi Amu Papa Francisco, wainhira nia sees an husi Dili, dia 12 de setembro de 2014, nia hatete ba ha'u-nia tilun, nia ho matan-ween, nia hatete: "Cuiden bien de este pueblo maravilloso." Tau matan didi'ak ba povu doben ida-ne'e. Ne'e maka ha'u la haluha. I ne'e maka dada ha'u labele tinan 50 nia laran. Ohin Timor-Leste projetu ida liberdade ne'ebé moris, realidade demokrasia, i moris di'ak ba povu. Sin, loos duni rai ida-ne'e muda tiha ona. Iha tinan 20 de'it muda. Ita haree povu ne'ebé moris iha seguransa. Seguransa ne'ebé iha aldeia, iha sidade. I iha mós benefísiu koletivu, benefísiu ne'ebé ita hotu-hotu simu. Saida, eskola, universidade, servisu saúde, eletrisidade, estrada, konektividade. Timor-Leste ohin la'ós hanesan uluk, país seluk ne'ebé ita hetan iha 1975 ou iha 2002. Instituisaun ne'ebé konsolidadu liu, metin liu, infraestrutura aumenta daudaun, jerasaun joven, kualifikasaun boot liu, i rai ida-ne'e Timor-Leste konektadu liu ba mundu. I no mós moris Timor-Leste hanesan jardín ida dame, ho seguransa, toleránsia, iha mundu ne'ebé iha funu, krize enerjia, krize hahán, krize ekonómika finanseira, dezastre naturál, oioin. Ita ida, ita país demokrátiku, rai demokrátiku, respeita liberdade, direitus fundamentais. Ita-nia imajen iha mundu internasionál kona-ba demokrasia, liberdade de imprensa, pozitivu tebetebes. Ita la iha tensaun, mas ita-nia imajen iha mundu internasionál kona-ba demokrasia, liberdade de imprensa, pozitivu tebetebes. Ita la iha tensaun, problemas étniku-relijiozu, krime organizadu nasionál la iha, krime violentu reduzidu, ladún aas. Liuliu, ita kompara karik ho realidade seluk-seluk. Rai ida, maske joven, afirma an, ita hatete an, ita hamriik nafatin iha mundu. Ita hametin relasaun ho rai belun-maluk sira, ho viziñu sira, hametin ita-nia prezensa iha rejiaun, iha planu internasionál, ho CPLP, ho ASEAN, ho Fórum Ilhas Pasífiku, ho grupu G7+, G7+, iha sistema Nasoins Unidas. Ita kumpre, ita adota konvensaun internasionál. Iha perkursu ida-ne'e, dala ida-ne'e, ita tama tiha ona ba OMC, Organizasaun Mundiál Komérsiu, tama tiha ona ba ASEAN, ne'ebé hanesan Objetivu importante tebetebes ba Timor-Leste, iha rejiaun, iha mundu. Iha tinan 2029, Timor-Leste maka sei prezide ka prezidénsia ASEAN. Dezafiu boot ne'ebé fó perspetiva, oportunidade di'ak tebes ita uluk la mehi. Transformasaun sira-ne'e iha sentidu de'it, ne'e reflete hatudu bele iha impaktu iha ema nia moris. Família sira-nia moris di'ak, ho asesu ba saúde, ba edukasaun, oportunidade ba ita-nia joven sira. Ne'e maka ita bele hatete ita-nia adezaun, ita-nia independénsia, adezaun ba organizasaun sira-ne'e hotu, ne'e loos, iha sentidu. Ita haree didi'ak, ita haree, ita sente progresu ne'ebé iha, iha rai-laran. Maibé ita mós haree didi'ak dezafiu sira ne'ebé sei nafatin. Ha'u-nia diskursu ne'e naruk, pájina 30 kedas. Ne'e duni ha'u haksoit, ha'u halo rezumu, i buat balu iha portugés, depois iha inglés. Com base nos dados do PNUD referente ao Relatório de Desenvolvimento Humano 2025, Timor-Leste registra um progresso consistente no seu índice de desenvolvimento, atingindo cerca de 0,634, o que o coloca na categoria de desenvolvimento humano médio e na posição 142 a nível mundial. Tuir relatóriu ONU nian, ita halo mós, sira nia opiniaun, ita halo progresu ne'ebé di'ak, tuir definisaun ne'ebé sira hatene, sira hatete. Maibé sei iha nafatin dezafius boot iha foho. Sira ne'ebé hatene lee hakerek, literasia, 67% iha foho, iha zona rurál. Maibé iha área universitária, iha 74 la iha universidade ida. Iha 2002, iha ida. Ho estudante 3085. Ohin, iha universidade 20, estudante 68.997, estudante 68.908. Estudantes ne'ebé reprezenta nova jerasaun, kuadru kualifikadu. Ha'u felisita, felicitamos todos os timorenses cujas iniciativas possibilitou a concretização de muitas nossas universidades privadas. Ha'u felisita imi, timoroan sira, imi ne'ebé ho kbiit harii universidade sira-ne'e. Maibé felicito ainda o governo pelo apoio financeiro, apoio, governu mós tau apoiu, tau osan ruma ba instituisaun sira-ne'e ensinu superiór. Tanba ita tenke tulun duni sira, para hadi'a sira-nia infraestrutura, ekipamentu, kondisaun ensinu. Oras ne'e daudaun, tinan-tinan estudante 5.700 maka tama universidade. Ohin, ita iha ona 200 doutorados, 1400 mestradu, lisensiadu besik 50, 50.000, 50.000, bacharelatu 7.000, formadu iha rai-laran i formadu iha li'ur. Programa Bolsa de Estudu governu nian hahú iha tinan 2011 to'o 2025, hamutuk fó 11.000, bolsa 11.700. Namkari iha rai 28. o programa de bolsas de estudo, iniciado em 2011 até 2025, desembolsou 11.700 bolsas em 28 países. Este é, sem dúvida, um dos maiores investimentos estratégicos da nação. Investimentu ida-ne'e la iha dúvida.